Bisan pag ang kasing-kasing, grabe kapog atong mga matagal luha-luha sa pagkupot sa huna-huna ko. Bisan pag dili makita nga ako, sakit diri nga dapita, wala na ko'y mahimo. Padayon ra kog lihok gatuha-duha, kung kayang mag-inusara sa pila ka mga problema nga galabay. Pero ay kabala ka kahit dili ko suhan, dili ka po yun balik-balik, dili tapula, dili mo undang kalit-kalit, ihatag o gihalad ang tanan. Mga ka-DJ, ito nadunggan atong kantang piti kayo nindot paminaw ang Dili Ko Summan nga first runner-up sa pag-uwi pa lamang natapos nga Minpop 2022 kon Mindanao Pop tuig 2022. Swerte ka inspiring po nga kanta, busa isa sa usa na sa mga nakadaog o karong hapon mga ka-DJ makauban nato dinhi sa DJ Bibugyon ang original Bisaya music songwriter o singer sa kanta nga Dili Ko Summan gikan sa Manolo Portix Bukidnon. Makauban na to sila ni Phil Lugares o Milky Lozarita. May hapon ka BG Phil o Milky. May hapon Phil. Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon, sir. Oh, may hapon Milky. Good afternoon, sir. Okay okay na ba mo diya? Chill na ta ha. Kinindot kayo yung kanta no. Una sa tanan, ilailaon sa naton itod sila ni Phil o si Milky. By the way, kinsa mo tubag ano Phil? Baka o si Milky, kinsa unsa ba inyong gikabisiyan karon gawa sa pagsulod ninyo sa music industry? Kamo ba estudyante pa or working na? Either Phil or Milky, kinsa mo tubag ani? Ikaw na Phil, tubag. Actually karon I'm working as a call center agent sa Performance Philippines Studio. Hello? And wala na ako sa eskwela. Okay. So, how about si Milky? Atong kuno si Milky no? Ipakuan sa nato si Milky, ipatingog. Hi Milky. Working ba ka? Hey sir. No, aside from making music, kuan ko sir, political science student ko sa Silliman University sa Dumaguete. Ulba ba rin sa kanya ato? Ulba ba rin ato mga guest karon no? Okay, Milky no? How about si Milky? Lakbitan ko na to ang Minpop 2022 inyong journey no? Can you share us, iambit usan nato sa itong mga viewers kung giunsan niyo pag-apil ani, unsa ang preparasyon ninyo o doon na ba may inspirasyon para masulat ang kanta nga Dili Ko Summan? Yeah, so nadunggan na mo ang Minpop nga competition. It was during a camp, the recent Philpop DG camp. And naka-decide din ni Phil nga mo try me kay since it's our first time nga mo join og usa ka major songwriting competition sa atong country. So kanang wala mawala ba. So yeah, we wrote a few songs para sa competition. And but ang song na Dili Ko Summan was actually not for Minpop. I mean, gisulat na mo siya dili para sa Minpop but for another competition. Pero naka-decide ni Phil nga instead of dito sa local competition lang, amo na lang siya i-appeal sa o submit sa Minpop along with our other songs. So yeah, fast forward ni gawas ang results na isa sa mong kanta nga nakasulod sa top 5 and it was ang Dili Ko Summan which was supposedly dili para sa Minpop. So yeah, it was very fun experience. So yeah, the song is for ang inspiration behind the song is tanan frontliners and everyone nga go work from day to night para sa ilang loved ones. Wow. Very good. Salamat kay sa katanan Milky no. How about si Phil? Ako pangutanan nimo Phil no. Pagkasulod pa lang ninyo sa finalist no, lahi na nga klase inyong gibati atong time. So murag lahi na nga kalipay ba, murag unsa man unsa ang nahimong feeling ninyo sa pagkadaog gyud sa Dili Ko Summan isip first runner up sa Minpop 2022 Phil. Go ahead Phil. Actually, even atong top 5 pa lang kay we already felt like winners na, so the result didn't matter as much. However, we
So, however, we're still really thankful na even though sa other competitors namin dito, other mga songwriters or interpreters, grabe ka mga maayo, we still end up and as the first runner-up. So I'm really thankful for that fact. I'm still really happy about it right now. Yeah, I don't think it's over yet, but yeah, that's still ever since the top 5 me, it's still the same feeling right now. I'm still really happy about it. Thank you so much to Minpop organization. Okay, wow. How about karon nga nagkaanam naman mo kailado no, murag maabot pagid mo nga mag-level up pa inyong pagka-famous no puhon sa music industry. What's next? Unsa man ang mga dapat atangan sa inyong mga fans o inyong mga followers usad how about ikaw una Milky? Mutubag ka na ikaw una Milky, go ahead. Sa tanan nga nag-sport sa mga ano lang, expect more music from us ni Phil. Wow. How about si Phil, no? Unsa man mo masultihan na Phil sa mga dapat atangan sa inyong mga fans o followers karon Phil? Go. Oh, actually, there's gonna be more from us this year. We're actually still making music, lots of it, and we haven't released anything yet. But hopefully, we're gonna release more music this year, especially by the end of the year. Namba mo Facebook account karon no or social media nga mga platforms nga pwede mo ma-follow unsa Phil? Yeah, go sa Facebook. They can go follow me up on my Facebook account, Phil Lugares. Then on IG and Twitter, it's gonna be @PhilipLugares_. How about ikaw, Steve? Okay, thank you, Phil. How about ikaw, Wilkie, no? Sa mga accounts mo diha para sa inyong team up. It's the same personal account gyapon. You can follow me on Facebook, Milky Lozarita, and on Instagram, Milky Lozarita as well. Okay. Milky, asa man to nagpilipot ang inyong pandunggan, no? Asa man to nagpandunggan ang inyong kanta? Asa nga kuan, no? Nabay mga kuan na link or the Minpop 2022 album is already out everywhere. You can access it in Spotify, Deezer, in Apple Music, and also our music videos are out, and you can find it on YouTube. Wow, salamat iki sa tanan no atong first runner up first kadaog sa atong Minpop 2022 Phil. Unsa man to nimong minsay o mga pasalamat sa inyong misuporta kaniya usad labi na diri sa atong BG Bibugyod unsa imong masulti sa ilaha o imong pag-invite pod nga para kuan sila sa imo mag-follow. Unsa inyong pasalamat o minsay na lang ikaw una Phil? First of all, I wanna thank BG for giving us this opportunity for this interview. We didn't even expect this, but we're really happy about it. Thank you so much. And to everyone who supported us on this journey, our friends and family members, especially, and the Minpop organization. Thank you so much. And we're not gonna let you down. We're gonna keep making music, and just watch out for what's next. Okay, thank you Phil. And how about si Milky? Imong mga pasalamat po sa imong mga supporters nimo, imong pamilya baka tanan, imong loved ones. Go. Thank you sa tanan nga nag-support, especially sa mong friends and family and even sa strangers nga nag-support sa mga. And I hope nga ang energy niya inyong gihatag sa mga karon sa pagdaog namo sa as first run up sa Minpop. Inyong i-keep up sa among pag-release og more music po. Alright, nagkakasalamat no Minpop 2022 first runner-up mga nakadaog. Winners nato, big time winners, Phil Lugares and Milky Lozarita. Ang atong original Bisaya Music OBR featured artist gikan sa Manolo Fortich Bukidnon. Daghang salamat Phil ha. More power og see you on air, see you everywhere. Inyong mga kanta. Milky, thank you kayo ha. Thank you sir. Thank you as well. Phil, Milky og si Phil. Thank you kay sa katanan mga ka-BG. Thank you. Isaya Gyud! Isaya Gyud!